Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсем сахал мар. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Чи маттуррисене Шупашкара пухса Учительсен кунӗнче чысларӗҫ. Ҫӗр ҫинче професси нумай. Учитель ӗҫӗ сумлӑ та пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Ҫав вӑхӑтрах яваплӑ та, интереслӗ те. Вӗсен ачасене вулама-ҫырма, шутлама хӑнӑхтармалла. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентмелле. Ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Савӑнӑҫне те чылай чухне пӗрле пайлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ учительсем ӗмӗрлӗхех атте-анне пек ҫывӑх ҫынсем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсен сӑваплӑ та пархатарлӑ ӗҫӗ нумайӑшне учитель профессине суйлама хистет. Акӑ Шупашкарти 60-мӗш шкулта вӗрентекен Людмила Федотова та мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Пӗчӗкскерсене тарӑн пӗлӳ парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ӑна пӗрре мар диплом парса чысланӑ. Хальхинче те хисеп хутне тивӗҫрӗ Людмила Аркадьевна. 2013-мӗш ҫулта Раҫҫейри лайӑх учительсен шутне кӗтӗм. Ҫавӑншӑн ҫав тери питӗ савӑнтӑм. Учитель пулнишӗн, вӗрентекен пулнишӗн эпӗ пӗрре те ӳкӗнместӗп. Хамӑн ӗҫе ачасемсӗр курмастӑп. Чӑваш Енре паян вӗрентӳ тытӑмӗнче 20 000 ытла педагогика ӗҫченӗ вӑй хурать. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн шкулта тӑрӑшать. 62-мӗш шкулта вӗрентекен Людмила Данилова вӗрентӳ шайне ӳстерсех пырать. Вӑл та ҫулсерен тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Уявпа республикӑри кашни учителе чун-чӗререн саламлать. Хисеплӗ вӗрентекенсем, сире паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Ырӑ ӗҫсем тума сӗнетӗп. Чӗрере ӑшӑ туйӑм, хавхалану, хаваслӑх яланах сирӗнпе пултӑр. Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин вӗрентӳ ӗҫӗ пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме пурне те ҫирӗп сывлӑх сунчӗ.